Baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh. Zorqv yie caux jienv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih ndorm lungh maiv gaengh njang, mienh muoz-doic. Mingh huaav Stockton zoux leiz-baaix naaic, Janx guon jauv. 12 diuh jauv wuov nor guon mingh. Yie mbuo maiv jauv mingh, zuqc faaux taux ndie Sacramento mingh, cai njiec ndiev muoz-doic. Juqv norm, i diuh norm zanc nor. Ndau naaic 12 diuh jauv naaic ninh maiv ndau, aengx maaih ganh diuh jauv wuov ninh jiex deix wuov koiv, gorngv koiv nzouh koiv congx, ninh zoux jouh aqv. Zorc jouh daaih liuz, daaih ziangx mienh muoz-doic, daaih haaix dauh daaih wingc, mv dauh nyei ganh wingc lorqc. Haaix dauh wingc nzengc. Yie mbuo koi naaiv, njang hnoi daaih koi maiv lorqc. Nzengc liuz guon naaiv, janx dingh gong hnoi naaiv, guon i hnoi maiv lorqc. Hnoi zoih hnoi guon maiv lorqc. I hnoi i muonz maiv lorqc, mienh muoz-doic. Ih hnoi mingh huaav yietc norm lengh ziangh hoc, jiex taux Sacramento cai njiec ndiev. Lungh njang loh, mienh muoz-doic, mangc gaax naaiv maah, lungh njang loh. Lungh opv, mienh muoz-doic, mv deix aav, mouc zaux taux ndau. Zorc jauv, mbuo doic zorc jauv, mienh muoz-doic. Mangc gaax, lungh ndorm nziouv aqv, mouc opv opv. Taux siec norm ziangh hoc lorqc, mienh muoz-doic. Se nziouv nyei. Zanc naaiv duqv lungh njang dingc mbei nyei naaiv. Zorc jauv loh. Hitv deix dangh nor zorqv guangc daaih lorqc, muoz-doic, dangh nor mv hmien laatc aqv, deix jauv. Deix nzengc lungh muonz zanc zorc, lungh hnoi zanc naaic cie zaeqv haic. Siou jiex zaeqv naaic. Lungh opv nyei, muoz-doic. Mingh wuov Stockton zoux leiz-baaix wuov, dangc faam cong maiv nangc, suangx leiz maiv longx daaih mingh zoux leiz-baaix. Mienh muoz-doic mbuo da'haiz cingx daux gaux weic joux. Hnoi mbuo zoux nzunc mi'aqv, mingh zoux leiz-baaix. 90 jauv daaih, mienh muoz-doic, lungh opv loh. Maiv cie laangc, maaih ziex dauh janx caux mbuo lungh ndorm naaiv, dengx gaengh jiez sin. Jiez sin nziouv deix, jiez sin aqc deix naaiv, dengx gaengh jiez sin, mienh muoz-doic naaiv. Lungh opv nyei, maiv ธรรมดา, mienh muoz-doic. Mv douc gauh njang deix, mienh muoz-doic, mangc gaax. Ga'ndiev daaih janx japc japc biei biaa nor, janx ตำรวจ naaiv. Jaax ndau, yie norm wuov, japc ngaeng japc ngaeng jiex ndiev guaax wuov. Kungx jaa nyei sic nor, naaiv muoz-doic. Liuz naaiv deic-bung naaiv buatc nyungc cie naaic douz njaaux njaaux naaic, mbuo cuotv jauv-hlen nzengc loh. Naaiv Janx-Taiv wuov, Janx-Taiv buatc ninh mbuo zoux cuotv YouTube nor maaih deix bungx jienv wuov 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 kuotv daaih mv baac mv simv. Yie mbuo naaiv nor, longc jienv hlo, mienh muoz-doic. Zuqc maaih mienh mv longx fai haaix nor wuov, ninh mbuo zuqc mingh wuov, mbuo zuqc simv ninh mbuo. Maaih jauv maiv ninh mbuo mingh nzengc deix naaic, mbuo zuqc simv ninh mbuo. Nyutc cuotv daaih lorz mienh muoz-doic huaav wuov, cuotv daaih ong-ong nor, gorngv hnangv Janx mv jauv mv guon aqv. A'ndorm yie daaih naaic mv yie taux mi'aqv loh. Lungh opv hoz mienh muoz-doic, mv deix waac mangc gaax. Lungh ndorm nziouv aqv. Naaiv norm deic-bung naaiv yietv bieqc lungh juangv lungh daaih naaic, opv maiv loh mienh muoz-doic. Muonz baav hnoi baav naaiv mangc mv baac jauv mi'aqv. Maiv hmuangx mienh muoz-doic. Maiv zaic njang aqv. Njang nor maiv hmuangx aqv, lungh zaangc hnangv naaic. Mv zoux nyungc henv. Zaic njang aqv, maiv hmuangx aqv. Mouc zaux daaih ndau nzengc. Naaiv go ndongc haaix loh mienh muoz-doic. A'ndorm lungh mv njang daaih, daaih kangv yie naaiv mba'hnoi ziux jienv m'zing aqv. Mv se maiv lauh ndongc haaix, lauh ndau taux. Namx loh mienh muoz-doic aac, lorz lui-jorm lui-siouv, lorz zopv nzoih daaih mbenc jienv loh mienh muoz-doic. Ih zanc yie daaih lapv jienv yiem loh mienh muoz-doic. Naaiv mbuo i yiemc naaiv lorz lapv camv mienh muoz-doic, namx nyei a'ndorm lorqc namx nyei. Hitv deix aanx naaiv ninh nzengc ga'jorm deix orqc. Namx nyei mienh muoz-doic. Taux ninh mbuo nyei laangz daaih loh mienh muoz-doic. Biauv yie ndorm go, wingc jauv daaih, wingc ziex leiz jauv, wingc yietc buonc jauv mienh muoz-doic. Faaux mv diuh jauv mi'aqv, mv lauh taux mienh muoz-doic. Hnangv naaiv m'zing mangc jomc naaic hnangv. Taux dorngx daaih mienh muoz-doic cuotv loh. Naaiv deix norm biauv naaiv daaih za'gengh leiz-baaix naaiv, naaiv buatc maaih caux norm cie dingh nyei. Naaiv deix norm biauv naaiv. Mienh muoz-doic, norm clip yie buangh mbuo nzengc jiex naaiv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Zanc jienv mienh duqv zornc nyaih daaih tengx daux gaux weic yietc deix mienh muoz-doic, dongh meih mbuo Tin-Hungh mienh wuov deix wuov naaiv dangc faam congx oc. Buangh mbuo diuh norm clip baengh orn nyei.